Assalamu alaikum. Aijja añára sentence structure, formula sentence structure tense or part 2 loiyóre házir óiyi. Foila part 1 loiyóre céc gorí diyé añára present, simple present tense hoó de íbar sair uore. Ehón saiyum de añára video íbar mazé simple past tense hoó de íbar sair uore saiyum. Tóile simple past tense zibá hoó, íba past simple tense hoó, íbar mazé añárattú táibo de subject táibo, verb two táibo, object táibo. Sendilla niki subject táibo, yar bade verb two táibo, yar bade object táibo. Íbar mani hondilla uribo héen óile goijjé, loiyé, maijjé, dóijje, endilla mani uribo. Giyé de hálotore deháibo, zendilla niki verb two ttún. Subject plus verb two plus object tákibo simple past tense or mazé. Endilla uggwá example sai. He read a book yesterday. Giyé de hálotore deháibo. He read a book yesterday. He hoó de íba subject, añára subject faiyí. Read hoó de íba verb two, verb two faiyí. A book yesterday. A book yesterday hoó de yián gura object, object ó faiyí. Tóile subject faiyí, verb two faiyí, object faiyí. Tiniyán milaiyóre faiyí, añára sentence íbattú mani hondilla uribo héen óile, he read, íte foijjé. A book yesterday, uggwá kitab goto háliya. Goto háliya uggwá íte kitab foijjé. Tóile he zagar mazé añára subjective pronoun hátto asé de héçe bútottu ze honó uggwá subjective pronoun diyóre añára ki gorí faijjum? Use gorí faijjum. Te niki he zagar mazé I dileyó faribá, you dileyó faribá, we dileyó faribá, they dileyó faribá. Ze honó uggwá golai faribá, nam golaileyó faribá. Zen Rohim, Korim, Solim. Endilla ze honó nam golai faribá. Tóile íba simple present tense óito buli añárattún yesterday yó zaito goi, read hoó de íbar mazé s uggwá aito. Kiyólla hoó de óile third person singular subject de hétolla buli he hoó de íba. Añárattú simple present tense óito buli he zagar mazé ze honó ekzonor nam dileyó, ói ze read hoó de íbar mazé s uggwá aito, kiyólla hoilé base form óito de hétolla. Yar bade yesterday hoó de yián gura hári zaito. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar bade past continuous tense hoó de íbar mazé sai. Past continuous tense hoó de íba giyé de hálotor mazé gorát accíl. Lattát gorát accíl. Héndilla hálotore deháibo. Zendilla niki íbar mazé táibo de subject plus was or were plus verb one plus ing plus object. Subject tákibo, be verb ottún was táileyó táit fare, were táileyó táit fare. Ín subject loiyóre base on goríbo. Zendilla niki third person singular ódde óile was dibo. Zendilla niki third person plural otóba plural ódde óile were ore dibo. Singular olla buli was ore estemal goríbo, plural olla buli añára were ore estemal goríbo. Yar bade verb one táibo, verb one híbar fúañti ing re zur gorí dibo. Yar bade plus object tákibo. Zendilla niki uggwá example saito gile, they were playing outside. They hoó de íba subject, plural de hétolla buli añárattún were ore ana foijjé. Were ore ana fore de añárattú plural subject ói de buli giyé de hálotore deháibolla. Play hoó de íba verb one, íba loi añára verb ing zehón zur gorí di, playing ói giyé goi. Tóile playing híba ehón ehón gorédde zobanalla buli ore aiyé. Kintu were hoó de past tense olla de aiccé de hétolla buli gorát accíl. Tóile yián hamore dahár. They were playing. Ítara kélat accíl. Outside, bar kule. Tóile yiántu they hoó de íba subject, were hoó de íba be verb or verb two, plural hísabe aiccé, playing hoó de íba verb ing, outside hoó de yián object. Tóile yiántu subject, verb, yián gura object hísabe aiyé. They were playing outside. Ítara bar kule kélat accíl. Giyé de hálotore dahá za. Tóile íba continue kélat accíl de. Yar bade añárattú past perfect tense. Past perfect tense hoó de íbar mazé ki ki táibo? Subject táibo, had táibo, verb three táibo, object táibo. Tóile subject hoó de íba tákile, Subject loiyóre head hoóde ibá táibo, yar baade verb three táibo, yar baade ki táibo? Object táibo. Zendilla niki ekkán example saite gile añárattún. Ar híbar mani hondilla uçíbo? E hon hon gorí félaiye. Tóile gorí félaiye, okkuare gorí félaiye, yían ar goríbar nái. Hétun mazé añára past perfect tense ore añára estemal goijjum. Zendilla niki subject had plus verb three plus object táibo. She had finished her work before the meeting. She had finished mani híbaye céc gorí di félaiye. Her work mani híbar ham. Before the meeting, meeting goríbar age. Meeting óibar age híbaye híbar ham ín céc gorí di félaiye. Tóile ín gorí félaiye, ar goríbar nái. Okkuare gorí félaiye de yíanore dahádde past perfect tense hoóde íbaye. Tóile she hoóde íba yíantu subject, subject ore faiyí, had hoóde íba yíantu ki faiyí? Verb two faiyí. Verb two faiyí. Yar baade ar ki asé noóile verb three óiye de íba artu finish. Had plus verb three re ana foribó. Yar baade her work before the meeting. Tóile yían guñça ki faiyí añára noóile object hísabe faiyí. Her work before the meeting. Yían guñça ki faiyí añára object hísabe faiyí. Subject hoóde íba she óiye, had hoóde íba verb two óiye, yar baade verb three hoóde íba finished. Yar baade her work before the meeting. Yían guñça ki óiye? Object hísabe faiyí añára. Tóile she had finished her work before the meeting. Íbaye meeting óibar age íbar hamgín céc gorí di félaiye. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense hoóde íba age lóti gorí félat accíl, endilla manire tuli dibo. Toi hén hoóde gile ki ki táibo íbar mazé? Subject plus had plus been plus verb one plus ing plus object táibo. Zendilla niki subject or baade had tákile íba, yar baade been hoóde íba verb three. Verb three tákonor baade ar uggwá verb one aní, verb one loiyóre artu ing zurai dile mottor verb ing ói zaiboi. Yar baade guñça object ore di félai mara. Zendilla niki uggwá example saite gile añárattún subject he re faiyí yíantu. Had hoóde íba had ore loi aiccí, íba verb two, been hoóde íba be verb or verb three, yar baade verb one lagai diyum, ar verb one loiyóre artu ing re diya foribó. Zendilla niki read hoóde verb one, íba loiyóre artu verb ing re zurai di reading ói giyói. For 2 hours when she called. Tóile yían guñça ki óiye? Object ói giyói. Zendilla niki uggwá example sai. He had been reading for 2 hours when she called. He had been reading mani híte forat accílo, ehón forat asíyo. He had been reading mani híte forat accílo age lóti, ehóno forat asé. For 2 hours. For 2 hours mani 2 gónta foijjonto. 2 gónta foijjonto. When she called, zehón híbaye call goijjíl, tohón. When she called mani híbaye call goijjíl de ottór mazé híte forat accíl 2 gónta foijjonto, ehóno asé. Te hétunor mazé añárattún past perfect continuous tense hoóde íbare estemal gora za. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile yíantu añára foila sabotor mazé añára simple present tense loiyóre sairgwá nile din fori félaiyi. Ehón video ibár mazé añárattú ki gorí cíkki noóile past tense, simple past tense or mazé, sorry, past tense hoóde ibár mazé sairgwá goille din cíki félaiyi. Alhamdulillah. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade inore cúndor gorí lekíba, lekí baade sentence uggwáttu uggwá uggwá practice goríbolla buli cesta goríba. Aijjar sabot óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.